Musmutlu Yemek Tarifleri kanalından merhabalar. Bugün mutfağımda öyle bir yemek pişiyor ki iddia ediyorum etten daha lezzetli, etten daha şifalı. Gaziantep'in o meşhur ekşili nefis pirpiri maşını yapıyoruz. Yapımı çok pratik ama faydası saymakla bitmez. Bu lezzet kaçmaz. Hemen tarife geçelim. Kullanılan malzemeler 2 bağ semizotu, 1,5 su bardağı kaynamış nohut, 1 çay bardağı iri bulgur, 1 çay bardağı yeşil mercimek, 2 adet küp küp doğranmış domates, 1 adet küçük boy, küp küp doğranmış kuru soğan, 7-8 adet diş sarımsak, 1 adet limon ya da 1 yemek kaşığı onun yerine sumak da olur, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı acı pul biber, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı kuru nane, yeterince sıvı yağ, 5-6 yemek kaşığı kadar yeterli. Her yerde tazecik semizotu varken bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Öncelikle bahçede topladığım semizotlarının kök kısımlarını güzelce temizliyorum. Şayet pazardan ya da manavdan alacaksanız 2 bağ semizotuna ihtiyacımız var. Vereceğim tarif ölçüleri 2 bağ semizotuna göre. Semizotlarını önce bir kahve fincanı sirkeli suda zararlı bakterilerden arınması için bekletip bol suda 2-3 kez güzelce yıkayıp süzgeç üzerine kenara ayırıyorum. Pirpirimaşı Gaziantep, Adana, Malatya, Amasya ve Samsun gibi pek çok farklı şehirlerimizde sevilerek tüketilen yöresel bir lezzettir. Selamlar, sevgiler. Bu şekilde lezzetli bir yemeği bizlerin tatmasına olanak tanıdıkları için çok sevdiğim Gaziantep'li bir arkadaşımdan tarifini alarak hazırlıyorum. Bir kusurumuz olursa şimdiden affola arkadaşlar. 1 adet küçük boy kuru soğan yemeklik şeklinde küp küp doğranır. Bu yemeğe lezzetini veren olmazsa olmaz 5-6 diş sarımsaklar küçük küçük doğranır. Benim kullandığım sarımsak dişleri büyüktü. Şayet sarımsak dişleri küçükse 7-8 adet sarımsak dişi kullanalım. 2 adet orta boy ya da 1 adet büyük boy domateslerin kabukları soyulup yeşil sert yerleri alınıp küp küp yemeklik şeklinde doğranır. 1 adet limonun suyu çıkartılır. Şayet evde limon yoksa onun yerine bir kahve fincanı sumak da kullanabilirsiniz. 1 adet kırmızı etli büyük boy kapya biber çekirdek temizliği yapılıp iri iri yemeklik olacak şekilde hazırlanır. Bu arada şayet vaktiniz yoksa bir gün önceden bakliyatlarınızı bulgur haricinde haşlayıp hazırlayabilirsiniz. Bizler içi bol nohutlu seviyoruz. Normalde 1 su bardağı kaynamış nohut yeterli. Ben 1,5 su bardağı kaynamış nohut kullanacağım. Yeşil mercimeğimi yemeği pişme esnasında haşlayacağım. Bu lezzetli tarifimi bir kez denediğinizde evde her zaman semizotu olduğunda yapmak isteyeceksiniz. O kadar çok lezzetli oluyor. Uygun büyüklükteki tenceremiz orta ateşte yanan ocağın üzerine alınır. İçerisine 5-6 yemek kaşığı sıvı yağ ilave edilir. Yağımız ısındıktan sonra içerisine 1 adet küp küp doğramış olduğumuz soğanlar ilave edilir. Kokusu çıkana kadar kavrulup hemen ardından hazırlamış olduğumuz sarımsak dişleri ilave edilir, karıştırılır. Sarımsak aromasını yağa bıraktıktan sonra kesinlikle sarımsaklarımızı bu esnada yakmamaya özen gösterip hemen ardından doğramış olduğumuz kırmızı kapya biberlerimizi de ilave edip birkaç dakika kavuralım. Ve hemen ardından doğramış olduğumuz küp küp domateslerimizi ilave edip ocağın altını hafiften kısığa getirip domatesler kendi sularını salana kadar tenceremizin kapağını kapatalım. Ben de bu esnada 1 çay bardağı yeşil mercimeğimi güzelce yıkayıp suyunu süzdüm. Domateslerim erimiş, suyunu salmış, üzerine 1 yemek kaşığı biber salçası ilave ediyorum. Şayet biber salçası yoksa karışık salça da olabilir. Biber ve domates salçası karışık da kullanabilirsiniz. Ya da sadece domates salçası kullanacaksak şayet yemeğimizin içerisine koyduğumuz kapya biber sayısını 2 adet olarak kullanalım. 1 adet arttıralım. 1 yemek kaşığı biber salçamı güzelce kavurup üzerine 2 su bardağı su ilavesi yapıp içerisine 1 çay bardağı yıkanmış suyu süzülmüş yeşil mercimeklerimi hemen ardından 1,5 su bardağı kaynamış nohudumu ilave edip kısık ateşte yeşil mercimekler yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Kullandığınız bakliyatların cinsine göre su miktarı değişkenlik gösterebilir. Şayet 2 su bardağı yeterli gelmezse su miktarını duruma göre arttırım yapabilirsiniz. Mercimeklerimiz tencerede pişerken ben de bu esnada semizotlarımı hazırlıyorum. Yaprak kısımlarını bütün bırakacak şekilde iri olan sap kısımlarını daha küçük parçalarda olacak şekilde videoda gösterdiğim gibi hazırlıyorum. Semizotu pişerken hacim olarak bayağı küçülen bir sebze.
Çok küçültmeden doğramaya özen gösterelim. Bu esnada tenceremde yeşil mercimeklerin pişmediğini kontrol ediyorum. Yeterince yumuşamışlar. Üzerine bir çay bardağı iri bulguru ilave edip bir adet sıkılmış limon suyunu ilave ediyorum. Ve karıştırıp üzerine 2 su bardağı su ilavesi yapıp bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir yemek kaşığı acı pul biber ilavesi yapıyorum. Şayet acı sevmiyorsanız onun yerine tatlı toz biber de kullanabilirsiniz. Kısık ateşte bulgurlarımın hafiften, tamamen pişmesini beklemeyeceğiz burada bulgurların. Hafiften yumuşaması yeterli. Çünkü semizotlarıyla da birlikte pişeceği için o yüzden hafiften yumuşamaları için ocağın altı hafif kısık ateşte pişmesi için tencerenin kapağını kapatıyorum. Hafiften yumuşamış bulgurlarımız, artık semizotlarımızı ilave edebiliriz. Bazı videolarda önce semizotunu sonra bulguru ilave ediyorlar. Semizotlarının pişirme süresi çok artarsa lezzeti ve vitamin değeri azalır. Ayrıca da semizotları eriyip küçülür ve de bulgurlar diri kalabilir. Tüm semizotlarımızı en son eklememiz gerekiyor. Tencereye ilave ettikten sonra semizotlarımı, burada üzerine su ilave ederken dikkatli olalım. Zaten içindeki tüm tahıllarımız, bakliyatlarımız pişti. Semizotu da pişme esnasında kendi suyunu da salacağı için tencereye sadece semizotlarımızı ekledikten sonra üzerine bir parmak geçinceye kadar su seviyesi, bir parmak geçinceye kadar su ilavesi yapmamız yeterli. Kapağını kapatalım. Kısa süre içerisinde 7-8 dakika gibi semizotlarımız renk değiştirip yumuşar. Bu yemeğimizin piştiğini gösterir. Ocağın altını kapatalım ve yemeğimizi dinlendirelim. Pirpirim aşı sosu için orta ateşte yanan ocağımızın üzerine tavamı alıp içerisine 2 yemek kaşığı sıvı yağ ve de 1 yemek kaşığı tereyağımı alıp tereyağım erimeye yakın içerisine 1 yemek kaşığı nane, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber ilave edip naneleri yakmadan hafif kokusu çıkana dek kavurup ocağın altını kapatıyorum. Pirpirim aşını servis ederken servis tabağının üzerine sarımsaklı yoğurt ve üzerine hazırlamış olduğumuz sostan ilave edin. Çok lezzetli ve çok faydalı. Yöresel Antep yöresine ait Antep usulü pirpirim aşını sizlere elimden geldiğince, dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Bir kusurumuz olduysa affola. Bu tarz içerikleri faydalı buluyorsanız ve yenilerini kaçırmak istemiyorsanız ücretsiz olarak abonelik yaparak ailemize katılabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla, sevgiyle kalın.